Kardom kadokave aphanta, pini nangtum aphan neli labangso video pen nangpachiniji ke non het jong akehai Litson Rongphar pen rat aphan kapachini alamthe. Nangtum seme labangso video kecheng pen jutlang iknon, nangtum seme chinipo alangli kopi pisi kaningjelo. To tangte arju iktha. Karbi ningkan kimi akardom lapen ahirjume pajir-iklo. Angkangpi rat do-an aphan, jirpo jirpi live nangkelang abangphu do-an aphan, lapen anparta me adap kimi akardom. Lasonthotsi labangso ka aningkan along ansose anuttin abangphu tame klem me dam me, kachingrum kachingri pen chenglo, kachinghon pen kachepathe pen keme kechok do-an tame lapusi atovar keme, jakong keme, bidi keme pu abangsi chepachoi ponbom pusi ning theklo, si kadokave do-an aphan tame ningkan kimi ahirjume abang pajir-iklo. Si neli live ke abang jasemet pet non neli adap ke live ke penang pinung abang bitema, thime akenangsot do abangke mo arni kangsam pen lo pulotangte, Karbi ningkan kimi nane arong aje doji, kelun kekan doji, tame la kelun kekan rong aje along do-an tame nanglitum, non apor jasemet pet Karbi atum kachingrum kachingri labangso kachepathe alam abang thanpon lapen pinpurponsi kemeji lapen Karbi atum akachingrum akachesong aphuthak ta pinpurpon thanpon abangsi akemeji abangsi hala abangsi matha. Lasi anuttin tame, havar 26 Karbi Anglong atok ono Karbi ningkan kimi konatsi kebi ma, kosonsi kebi ma, konat kopu ma, lahai kadokave abangke nanglitum pangdakponpo lapen penap jasemet pet labangso rat ameipi kedoji aphan abang ta penap pangdakponpo pusi hala abangke ning theklo. Nala. Si amutpi alam abangke, mane pen kachesorsa nangji pu aphan neli live ke abang kali, kachesorsaji alam ta ave, kachejongji alam ta ave, kachipuji alam ta ave, angkangpi non alom rat angbong kadikdak sai alamsi, kipu ke Litsong Rongphar aphan ta hailo mane, kipu ke komane aphan ta hailo mane, komane abangphu aphan ta hailo mane, konane lam kachetonte ta hailo mane, tame akechokche alamthe abangke khei angbongsi alam abang dokoklo. Akechokche akanahok abangke khei angbongsi akanahok abang dokoklo. Lasi isi pen abangke, neli pi apotsi atumi tumi dik pen kacheklang ta kangtungtelo, ning ta ke-oilo, katherak ta katheraklo, ning ta kejangjelo, ning apun ta kephophelo. Ilitum lang-ik sinang, neliphan nangpudet pu abang le neli pu kali. Neliphan pu nang pulote neliphan kaprek kethang nata nangpu thai ave lapen, neliphan nangkejong lapu akarsik pu ta kali, kadokave ta theklong. Tame neliphan ethevet le nangpunoi, komane aphan ethe le punoi. Ma komane aphan le jongnoi, komane aphan le criticize noi, kachi-criticize ke ilitum Karbi angbongsi chi-criticize ret mati non ilitum. Neliphan me nangpunoi, heno nangpunoi, komane amuka aphan me le punoi, heno le punoi sitame, kachejong abangke Karbi hijansi chejong ret non ilitum. Akatherak meme ke hala mati. Karbi Anglong along, non Karbi Anglong arlo kedo akeche akebi atum. Karbi Anglong arlo kedo kaprek prek akhei atum aron re pen longle nangkecherai bor-i, alongle pen aron re pen nangkedo bor-i, kaike Karbi akhei aphan nangpinrem, nangkeber, lapen anparta me nangkelangrem, lahai kadokave aphuthaksi rat thurpaksi non abang kachesong atomon japlo halaso pen Karbi Anglong arlo aron re pen kedo kaike Karbi atum pu nangkelang phlot atum abang non abangke nangkaphere, ardi nangkipi, lapen man nangkipi ajakong abangke non Karbi atum abang chelongloklo. Karbi Anglong arlo kedo akeche kebi atum abang, Karbi atum chingrum tanglo pusi non abangke Karbi atum aphan ardi nangkipi, nangkaphere, lapen, kai a-Karbi kalilo pusi nangpangtheklo. Halasonthotsi Assam angkangpi tame kai Karbi komatlo, Karbi kosonlo, Karbi Anglong, West Karbi Anglong kosonlo, kopulo jatlo pu, halaso nangkaningje, nangpuver nang ilitum aphan nangkehijim nangkhinde atum abang ta, Karbi atum akachesong kosonji. Karbi atum kachesong ko-an abang pangjangji, pangtangji, lapen ko-an pachunji. Karbi Anglong arlo kachesong atomon asonthotsi Assam angkangpi ta pajap nangpo. Pu abangsi, ahokpet abangke Assam angkangpi ta nangpangtheklo nangpulo. Tame non abangke bang akhei atum ephan nanglangphrong, amek nangchibiphrong, Karbi Anglong arlo tame Karbi Anglong along kedo chekomrom, do kedo sangrang, kedam sangrang, keklem sangrang. Ta non aporsi ilitum abangke eklaivet nangji apor, jong hele chesorsa alam ong, jong hele ning chedokde alam ong, jong hele ning chingsamse alam ong, jong hele chetonte alam ong tame, rat ahongjai along kachetonte alam, non lahai alam ta ahokpet ke rat ahongjai along neli kaningje nangji alam ta kali. Ta sai jokje neli ningje nangkoklo. Apotsi non apor ke badunoi, jat alam pen noi Karbi atum eklai vet kedo kachepaklang nangji apor. Halaso aporsi ilitum abangke kachetonte, kachepatherak, kacheputot, kachejong, kachesorsa, kachekhinde, kachepinrem, ha memes kaselam, ha kopine video kaselam, ha kopine kachepinrem tap, neliphan nangselam le pen badu aphan le selam noi. Badu aphan le selam noi, neliphan le selam le dada, komane Arleng Kesar aphan le selam noi, komane rat chari klembangphu aphan le selam noi, badu aphan le klem noi ta non apor ke ilitum Karbi hijan angbong kachepinrem, kachepinrem, kachesorsa apor kali. Tangte non labangso aporsi ilitum komane aphan kasorsa, komane aphan kachejong pu, la non apor eklai vet kedo nangji apor, isi angtong isi vet kachepado nangji aporsi ilitum abangke methang angbongsi kachington, kachingthi, kachesorsa, kachingnekchoi, kacheber, kacheparem, kachivung, kachesan pen chenglok angton. Pulo tangte lapen anpar ilitum kilu kachepaklang angdeng kopisi kedolang. Reset lo, kai a-Karbi kalilo, kai ason kalilo, kai lapu kalilo pu. Non apor ason sonsi, ilitum eklai vet kedo nangji, kapathir nangji apor, karjap nangji apor, mane, kacharchak seroi nangji apor, jakong kachepathi seroi apor. Halaso apor thotsi ilitum abangke kachesorsa, kachivung, kachesan pu. Lapen anpar ke Karbi akhei akilu puke lapen anpar ke chepaklang-e thai vedetlo ilitum. Kai ta lu bom, kai pen ta lu, non ta lu bomlang pu halaso abangsi itum chepaklang kangtung ma. Bang atum kachingri nangtheklongsi abangke nangphere, ilitum abangke halaso kachingri abangsi ilitum abangke kachitur. Apotsi laso mane therak ta meme, ning ta duk meme. Non anta ilitum abangke laso angdeng si dolang. Party angdeng, party angdeng chesorsa nang, chipu thai avelo. Party angdeng chipu nang. Party angdeng kopima keklemji, klem nang, chesorsa nang, chi-criticize nang, chejong nang, akemang kechun, kechun chelam chipu nangpo. Lasi party pulo ke. Sitame non apor bang Assam angkangpi, Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong ke nangkedo, kethak atum nangcherai bor-i, nangkeber, nangkelangremver atum non ephan nangphere aporsi, laso kachingrum kachingri apor chotsi ilitum abangke kachesorsa, kachington, kachingthi, kachingnekchoi, kacheber jat pine angton ta. Atumi ta neli komane a-party aphan neli pupe. Atumi ta ako adap along, arnisi lo men kaprek, kaprek, kaprek anong nu nangjolo, kaprek, kaprek vanlo, lahai ta lam klar chipi-etlo, ati pun mang pulilo, o, komane aphan neli lam boi kipi nai kenangsot to dope. Mane aphan lakh pho tang, mane aphan lakh kre pho tang. Hala ke neliphan ne nangkipi pu ta di ako neli ke chingki, chingki ke ako neli chingki ta chingki longle. Hala ke bang ha, apran kedamjui atum aphan, phangchohem atum aphansi state government pen lakh 10, lapen council pen lakh 5 kipi atangka puchot ke lake. Ako council pen noi, state pen noi pini, mane apran damjuilo hadak, ahem atum aphan kelang kapajir, akanho kopilo kedo ke. Apotsi, laso abang ke la, lahai ta kaprek prek anong no kejo tap dopiklo. Pini arni anta neli aporsi kachetontelo, keso hele mu kecho atum mane le kachingki kachethan apor ta avelang, komat komentu dong keso haso neli langdun apor ta aveta, ambulance jat pine puke chobai ke aphrang chobai bomlo. Lam kapinja pine ke laphrang pen theklong bomlo tema. Lasi laso apor along abangke kopi koson ma pu halaso alam klar abang neli kachipi nai akenangsot abangke do-e pu abang lasi neli chinilo. Lasi lake lalo. Lasi penap rat ameipi kedoji, la rat ameipi kedo abangke ahokpet abang neli, jasemet pet neli katherak, ning ke-oi lapen ning duk alam si neli non chepaklang-iklo. Neli badu party, badu abang pu neli sorsa se kar, badu party pen alam kedo noi. BJP pen alam ke, ma, BJP noi, Congress noi, neli kaprek thangnat upelo. Te badu abang pule do noi, Karbi angbong lam ke kedo ke non apor ke lake emethang si eman kachejor, emethang si jakong kachepabop, emethang si kachepatherak, emethang si kilu chepaklang. Non apor kachingri karjap apor si itum laso angdeng chepaklang ke lapen anpar ke kilu bom akhei lang pu kachepaklang ke akaprek avelo. Lason lo. Si penap abangke, rat ameipi, dak rat ameipi dong abangsi, chethanpo. Chethanpo, charjupo, lapen chekroipo. Chekroi kachesonglo pulo tangte, lakh 5 Karbi si chesongpo, kachesongselo pulo tangte, laso angdeng si riponpo. Apotsi, penap si jata dengpon palsi, penap abangke Karbi arani pusi penap abang ahoklo, khei apharman lamrai kedengpon amei. Lasi penap abangke angkangpi Karbi Anglong angkangpi tame penap abangke kangkir kepha bisar si klempo. Labangke kachingri aphan man kipi, kachingri aphan kapathe, Karbi atum hemtum isi kachingki pahemso, Karbi atum hemtum isi kachingri angthek halabangso chepaklang, lasi kadokave do-an atum same penap abangke, penap arni isi det abangke, Karbi Anglong hithi kulat do-an abang penap abangke kachingkirji aphan abangsi kadokave do-an aphan tame pachini-iklo lapen chuni-iklo labangke nelitum kadokave angbong chingvai sar pensi labangso alam abang cheprai-iklo si penap abangke amutpi abangke Karbi Anglong kangkir abisar si penap abang bangpo hemtum isi Karbi Anglong ingkir klaksi Karbi Anglong kachingki kachethan khei isi kachingki kachingvai pu halaso bisar si manpo. Lasi ahokpet abangke lata laisonlo lapen penap abangke All Karbi Anglong si monit kachingrumji apot asapso rush cheji, chingrum cheji, cheto cheji apotsi tovar kedam kevang nane huri bohong lahai kaprek prek ta konane konane ke jongsi monit jongsi pine bomlo pulo tangte athe penap abang rat si kachetoji apot lasi penap abangke Karbi Anglong angkangpi hithi kulat do-an tame penap abangke arni isi det abangke kachingri atomon aphan abangke labangso angthek chepaklang pen hithi kulat do-an tame chingkir jat pensi penap abangke kachesong aklam along nangpaleji aphan. Ba jongsi kachesong aklam jongsi nangpalele puvoiphit pusitame kangkir abangke penap labangso kachingri angthek abangke angkangpi Karbi Anglong kangkir kepha pen isi kachingri angthek chepaklangji aphansi choningri-iklo halabangke. Nelitum ahin pen ke ingkirvek nangji pu pupe sitame kangkir pen kachingri angthek chepaklangji aphansi choningri-iklo athe penap ke angkangpi arat ke labangso kachingki kachethan kachingvai alongsi paman pon-ikpo lapen pedo pon-ikpo. Lasi hadak abangsi ejat tame ilitum khei angbong akechokche konatsi kopi pisi akechokche kedo ma, kosonsonsi chepakeng nangji ma, konat alongsi chepakeng nangji ma, kopi alongsi chepakeng nangji ma, keme kechok future kevangji lang apor koson kopisi keklem ponji ma, kosonsi keklem nangji ma, halaso abangsi ahokpet abangke penap cheparai ponpo lasi penap ma penap det abangke Karbi Anglong kangkir arni asonsi penap abangke manpo. Karbi arni lapen Karbi Anglong ingkir japsi, ingkir klaksi, Karbi la-ansi kachepathelo, kachingri la-ansi chepathelo, penap abangke Karbi Anglong kangkir pu abisarsi penap abangke manpo. Hadak abang isi kachingki kachethan kacheparai jasemet pet ketovar tame damphun vangphun joike aphan abangke penap ke arni isi det abangke halaso aphansi manpo. Halalo. Lasi laso kachesong pupo ho, kechun pon-i dak ning kangsam kangsamsi dolo athe laso kachesong ha kecheng pen apulo, rat pensi kecheng, kejut arat si kecheng pu lasi. Penang nangtum abang pulo, neli thihek thihek pensi pulo, neli live kedam apor panam dolo, penang atum abang pulo, Rongphar ke election kethurji tangho, mane party kesengji tangho, konane lapu-i tangho pu, neli election kethur akoi nangpilo, hala ta neli lam klar chepaklar-elo, neli election, non laso assembly election, neli election thurthe. Hala ta kecheng chenglom lam pupo akoi nangpipiklo, halaso lam klar abang chipilo. Party kesengji pupai ako akoi van neli. Party sengse pu ta akoi ta aphong phong ta laso lam klar abang pi-etlo. Thek ke beria tovar lok si kiri mati. Akoi hala abang ta neli lam klar pi-etlo. Amutpi abangke penap penapdik jongsi neli komane achatai along, komane party along, konane jongsi neli jongsi ning, neli jongsi akamatha jo, akamatha do pulote hala dak abang kali neli, neli nuvet si kali damthui neli. Neli nuvet si damji, neli konane kedam ma, mane aphan chepontoi, mane aphan damtoi, isi a-team monit bang 100 chepondet, bang 200 chepondet, bang 3000 chepondet pu hala kali. Neli konat ma kedam, neli nuvet si damji, neli phit nangkarjap atum anta, halatum anta non chesong rapet atum anta neliphan nangpajong nang. Keme te neliphan nangdengpo, heno pulo tangte neliphan nangdengdedetpo. Chok te neliphan nangdengpo, chokche pulo te neliphan nangdengdedetpo. Tame neli si konane party sengji, komane parjabi tangpo pu lahai anap alam kethang na tame ha kecheng mane ningjelo. Karbi phurkimo ke kaita do. Chesong, chesong, chesongpo party sengdet. Chesong, chesong, chesongpo nane song sengdet. Chesong, chesong, chesongpo hanane ponruk, hanane palutruk hala asonsi klemdet ti lasi. Non laso kachesong ke Karbi atum isi kachingri kethur karjap isi mek keprang atomon si kejap apot labang ke laso ateng pedovet nang. Lasi amutpi abang ke neli atumi pen neli atumi neli asap neli isi Facebook statement neli atho status neli tok. Ketok abang ke laso kachesong ke Litsong Rongphar le keja kali apotsi Litsong Rongphar amen en pen kachesong abang pabopri pu. Pini arni an pohoi pak chodeng ahepi apotlo. Pini arni an pohoi pak chodeng ahe, pini arni an akero chodeng ahe, pini arni an nokbepo chehok ahe, pini arni an keja abangphu chehok ahepi apotlo pulo tangte, pini jongsi Litsong Rongphar si laso kachesong keja pulote Litsong Rongphar dotik si laso kachesong manchotpo. Pini jongsi Litsong Rongphar si kapangtang, ba pini Angtong Ingti Kathar si kapangtang, pini komane Amukrang Leng komane a Edison Tokbi si kapangtang pulote pini Litsong Rongphar dochot, Angtong Ingti Kathar dochotsi laso kachesong abangke rengchotpo laso kachesong. Akemang ke hala kali, ilitum ke akamathasi kachikirla laso kachematha. Revolutionary isi a-movement laso abangke. Revolutionary isi a-movement apotsi laso kachesong ke pini Litsong Rongphar donoi avenoi. Litsong Rongphar achethe donoi avenoi, ningkan pharo noi, ningkan suri aphi noi, ningkan Karbi akhei rengtik abangke laso kachesong, laso kachinghon, laso akarjap abangke laso atengsi thirthip nangpo. Laso abangsi akamatha pensi, pini jongsi Litsong Rongphar apsi keja, pini komat abang pusi karjarju kangtungte po. Pini Litsong Rongphar si, pini kachesong keja, pini Litsong Rongphar si ka, mane mei kepha pu, kacharju ke lake badu ta charju ingtunglo. Neli jongjong aphan jongsi chematha pule hala ke mepik alamlo. Non neli jongsi kam neli jongjong aphan jongsi chematha pulote pini Litsong Rongphar pu neli men loksi ke-enlo ke neli ke ning arongpik nangpo. Neli Litsong Rongphar pulo tangte badu ta fame, amen kacharjuji aphan pirthe ke tangka maha lapen fame. Tangka maha lapen fame aphansi chejor-i chejorpo, chepanghoi chepanghopo lapen pirthe jadang deng dam eklem eklem etpo. Si non neliphan ta pini neli men endong pensi pini Karbi Anglong Assam angkangpi pini ling langhirlo. Karbi Anglong ling langhirlo. Neli men dokok pusi neli men pensi neliphan nangjongretlo pulo tangte pini Karbi Anglong lake nai, Karbi Anglong ta Litsong Rongpharor kothatoe soli ase. Komatlo kacharju kangtungte, badu ta charju kangtung. Ta neli abangke laso alam kacharjulong pensi neli abangke dono ronglo laso abang. Athe akemang masi Litsong Rongphar amen donangji pule akachesong kali laso kachesong. Angtong Ingti Kathar komane abangphu amen donangji pule akachesong kali apotsi pini arni an ta poho dengai he, kero charju ai he, long live jindabad pu charju ai he, neli nokbepo nokbepi pu kachehok charju ai he, athepi ke hala. Pini neliphan, neli men nangkehok dong pen hala ke, komane lake, mane ning arong meme alamlo. Mesenlo neliphan jongjong ke, neliphan jongjong ke ale dolo, penap penapdik neli nahok party jat le klem ta hadak ke neli platform chelongphitpo. Mesenlo. Sitame neli pu abangke neli jongjong aphan le mesen putame laso kachesong along Litsong Rongphar amen ke-en pen akachesong ke hala ke heno. Apotsi badu ta laso abang klemri. Laso kachesong Litsong Rongphar si keja, Litsong Rongphar si kapangtangpo halaso abang badu ta matha-ikri, neliphan ta neli arje ta nangtenedetnoi. Neliphan si keja pu nangmatha-ikri, neliphan si karjap pu nangmatha-ikri, neliphan si kepaphrang pu nangmatha-ikri. Ako neli le keja kali lake. Neli le karjap kali. Neli le keja kali, neli le karjap kali, neli le kapine kali the, akamatha hala akechokche, akesung hala akachepakeng abang, halaso alamthe abang le jasemet pet ke pathepon nang pusi ha kedamtang apor chethanbo. Pini neli men jongsi en-e pin pen Litsong Rongphar kopima kaningje hala le lam kethe kali. Lam kethe abangke Karbi Anglong arat atum kopilo kaningje hala abangsi lam kethe. Litsong Rongphar kopilo pini keklem ke hala le lam kethe kali, pini rat kopilo keklem ke halasi lam kethe. Litsong Rongphar pini kopilo amen kachethang ke pu hala le lam kethe kali, amen kethe ke Karbi Anglong arat atum pini akamatha lapen akachelar pen kopima halaso abangsi kethe. Apotsi neli men, lapen neli men jongsi pini entanglo pulo tangte Karbi Anglong along halaso ilitum abangke hala Karbi atum ke kaita vophu kachepathe pu. Lalu Diphu along kai pu bom lasi sandal pen kachesap re longpop lalo mati. Sandal pen kachesap re longpop ke lalo la. Karbi atum ke la kachelang un-e vophu kachithi a-Karbi pu non atomo do apot. Vophu kachithi a-Karbi pu lasi. Halabangso vophu kachithi a-Karbi ke non anang man bom lasi. Pini jongsi Litsong Rongphar amen entanglo pulo tangte laso kachesong ladak masi bop chekpo. Litsong Rongphar amen entanglo pule Litsong Rongphar dotiksi laso kachesong abang erengchotpo. Litsong Rongphar dotiksi laso kachinghon Karbi kachingri Karbi aphan kapathe abang en laso abangsi manchotpo lason pulo tangte. Ba jongsi Angtong amen jongsi en pune Angtong Ingti Kathar akehai ta. Angtong hai alangli men ke-en tiksi laso kachesong dochot pune Angtong Ingti Kathar hai avelote kachesong halaso arnisi bopdetpo. Ta arpu ke neli longdetde arpu kali. Angtong Ingti Kathar ta longdetde arpu kedo kali. Arpu ke kadokave Karbi pu atum along an ke arpu dopetlo pusi. Nelitum aphan arpu nang-arvak chotri. Angtong Ingti Kathar hai aphan arpu nang-arvak chotri. Edison Tokbi aphan arpu nang-arvak chotri. Lasi amutpi abangke akamatha abang halaso pusi penang atum pulo keja abang ave di kopilo pu. Akeja abang hala akesung helo ti ilitum akechokche Karbi atumsi kevir akesung lo pulo tangte. Ilitum akesung aphan kachedanji aphan ta itum party amen en-e te itum chedan no ma. Song amen en-e te chedanlo ma, lapen anparta party song amen ke-en pen kachesongnopi apot lo pulotangte, isi asong amen enpo, isi asong vangve. Isi aparty amen enpo, isi aparty vangve. Athe song party amen pen keklem ke ningkan phokep throkkep le-etlo kachesong. Asong ke-ongthu ong mat pini ke monit atum manghu thurong asonsi mandet. Lasi laso kachesong ke Karbi atum akesung si akachesong. Karbi atum kachingri atomon si isi kejap. Karbi atum akenangsot lo kopima, anuttin ta chechak un-elo, kepho kachetong saiselo, kesung saiselo. Kachechak un-e longle phelang kangbo halaso chetheklong phrong, chetong phrongsi anuttin ta ahokpet abangke rat tovar nangkebar, kachesong aklam along kevang lapen ase angtong kachepado. Apotsi badunoi, lake neli kaningje pu alam kalilo, laso kachesong abang badu aphan ta amen iri lapen arje pangthekri. Longle phelang kachesonglo pulote litsong tho, litsong aphan mentu neta nanglitum pinekri, badu alitsong noi. Badu angtong noi laso abang viri. Kachesong aphan kanohok thepikji lapen khei aphan kanohok thepikji. Litsong Rongphar aphan nangpathebong pen ale kedoi kali. Angtong Ingti Kathar ahai aphan pathebong pen ale kedoi kali. Ale kedoji ke Karbi Anglong arat atum rat hijan angbong kachepathe abangsi ale kedoji. Laso apotsi, laso kachesong pen han nangchenglo pen ke kaita isi kephlak abang lahelo. Poho kedengde, poho charvak nangne, man chipi nangne pu, pini jongsi neliphansi kachesong keja pulote kaprek asong jat atum ke ephan nangkelang slet chengpo, non ta konane konane ke laso apotlo ahokpet ke. Neli ke ha mentu ne pen lasi kephere. Mo pen, mo pen apen apdik laso kachesong pulotangte arje abang neli arje nang-endet na. Neliphan neli men nang-endet na pu halaso abangsi kamatha. Badu aphan ta amen enri, laso ateng jongsi dambomlo pulote Karbi Anglong ke isi kachelar thedungji. Non laso ateng dambom pulote penap neli avedet pulote ingsamri pu laso kachesong. Pini nalapi penap, pini penap, penap dik jongsi neli avedetlo pulote hadaksi jutkoklo. Lasi lapu anat kalilang. Neli kai dotik pen ne kechok dedi hala puta kali. Neli met, neli ta non arjang tanglong apor apor lo pulote monit chot apor responsibility thebomji, keklem kenam angdeng nangthebomji. Apotsi laso kachesong ke Karbi atum akemang, Karbi atum kapathe, Karbi atum kachingri, Karbi atum si isi akamatha akachelar abangsi kachikirla abang atomon nangpajaponvet nang. Lasi penap jat tame itum chelang nang, kachingki kachethan abang pi nang, man longji de man longrapet do Karbi akhei si. Non ta kachesong jong hele chesorsa, jong hele chiputa, man kelong kelongrapet lo ke. Lasi man longrapetpo, kerem ta remrapetpo. Penap rat det kacheto kachingri ko-an ma halaso rat det kacheto kachingri abangke penap ta longji pupo eman doi te penapsi dorapetpo Karbi atum kachingri pu. Eman dorapetpo. Lasi therak tame penap therak rapetpo. Lake neli therak re, neli mathathe, katherak pulote Karbi akhei pensi isi katherak abang therakpon rapetpo. Lapen pini jutang aphan, lammet aphan jongsi pini ningkan esek jongsi, ephong jongsi rat amei pibi un pulotangte, labangso alongle, ekhei, echethe, eman apeng apharman, ilitum ningkan isi pen ephong chingki un-e ma ilitum. Jutang asong aphan, kapatheji aphan, Youth Festival aphan ningkan chiklo jon phli pho pen tar kibu, arphe kibu kachesikji. Festival aphan, halaso ahut ke nangli pekok tame suri kep ingkoi pekok tame namdetji ilitum ador, pi apotlo pulote, jutang keraiji ilitum. Jutang amei dunji. Sita, lapen anparta kethenei abangke ilitum, jonghe atok ano pen amet so jutang klamong lipo. Mesen lo hala ke isi kachingri lo. Sita, lapen anpar akethe abangke, echethe ke labangso longle, laso longle aphan itum arnisi bak akamatha, lapen ningkan esek pen kachingvai phrui ke helo pi kelam lo, matha rapetji aphan ilitum apor chipi ma. Ilitum laso abang apor chipipe lapen ilitum matha ta mathathe. Apotsi Amutpi alam abangke penap jongsi mei jongsi chundet pulo tangte ningkan esek pen tangthu ong de aningkanvang tame ephong ke khei angbong kachingvai so abang do nangji pu abang neli matha. Ephong abangke ilitum akamatha abang do nangji. Lapen kachingvai do nangji. Penang do mang pulo. Lam klarpi nangji pilo. Litsong pi apotlo ason ningjejedet ke, pi apot lapu lapu pedet ke pu. Kachesong aklam along kevang atum an ke, kachesong aklam along keklem karjap atum an ke, vote kipi nangji ke komat aphansi kipi nangji ma rat chechinilo vote kipi ke. Aporlo pulote neli ta vote pipo. Neli ta komat aphansi vote kipi nangji ma ke neli ta chechinilo. Tangte methang bongsi non mane hala kachejongji aphan son suri abidi ripo, konat pensi keber longpo ma, kosonsi kopipo ma pu. Jongsi lapu pulote lapu ningje dakdedet pi apotlo, lapu ningjejedet pi apotlo, lapuson pupedet pi apotlo. Pu pen chenglok penang alam kaprek prek alam kapinpor atum dopiklo. Rat pangri adet pulo pulo tangte, mo aporlo pulote apor ke bang badu ta chechini-etlo le. Kachesong aklam along kevang, epi aphansi kevang bo, kachesong aklam along karjap arat atum an ke chinilo, kopisi keme kechok, keklem keklemkle, kopi ma hala chinilo. Non bang lason bisar si mandetlo ho. Neli tame, komane aparty amonit neli manvek nangpo neli. Kali pulo tangte chokchelo. Rong ta ahokpet ke lapusi lam kepon mati. Kaike neli pu arti akecheton te kechokche kethe athe a-Karbi atumsi non ehem ri thirthelang. Neli nangchethan-ikpo. 2022 aningkan neli ASDC atum pen, ASDC halaso ahut kachingrum aphan penang an pathelo aphi ASDC atum pen kaprek kaprek atum pen chingki chethan abang pethelo, lapen independent pen neli hadak kaprek prek rong asar atum pen ASDC atum pen kaprek prek atum pen kachingrum kachingri abang halaso apor chetontedetlo. Apotsi halaso ahut neli thurdunlo assembly election, assembly ta ho, council election to neli thurdunlo. Thurdunlo halaso kethurdun ahut neli rat pen kachingki kachethan campaign kedam. Neli halaso ahut kipu. Longko-an ma neli campaign kedam chobai Chinthong arat aphan nanglitum arju-ik tame. Badu akhei aphan arju tame. Neli halaso ahut kipu lapusonsi neli kipu ho. Campaign kedam actual exact alamthe neli halaso ahut lapusonsi pu athe halata election neli halaso ahut kethurdun ta isi akachelar abangsi neli pamanji pu. Athe ilitum a-Karbi atum ke kaita ingvai thekthe. Party monit pulo tangte menoi, henonoi, choknoi, chokchenoi ta hala aphansi pipo. Athe neke party monit ke. Neke party pen anparta, neke Karbi pen anparta, neke party monit. Apotsi ne Karbi pu ahin pen ke ingchapchedetlo, amat hala party monit ah pu ahin pensi langronglo. Amat hala party abang kopi party ahin pen jongsi pini komane amethan aphan pini methan chatdi aphan pini parjaplun ta halaso methan aphansi itum pen vote pipo. Halalo. Lasi, halaso ahut neli pulo, neli campaign longko-an ma kedam, neli halaso ahut lasonsi rat aphan neli chethan kangkang. Pini neliphan, nanglitum nangchetong aphan vanglo. Nanglitum aphan nangchingki nangchethan, campaign abisar si vanglo. Neli kemang, neli keklem kedam, neli kamatha, neli akar-i aputhak nangchingki nangchethan aphansi vanglo. Neliphan nangchetong aphan nanglitum vanglo. Neli kopisi keklemji ma, kosonsi kedamji ma, kosonsi karjapji ma, kosonsi kachetoji ma, kosonsi akamatha akhei aphan isi anujokpi ason council aphan mate Karbi Anglong aphan archak thek ma, archak thekthe ma, halaso alam abang nangchethanlo, halaso abang neli klemlo. Lasi halaso anthot abang, neliphan pini nangchetong ma, pini anut kaprek atum campaign kevang ma alangtum aphan chetongdundedet abang klemri pusi than tekang. Badu longko-an ma kedam ke along tin lapusi neli pu tekang. Neli pini Litsong Rongphar vanglo, penap komane Ingti, komane Teron, komane party le vangta badu aparty aphan ta chetongdun-et tu. Badu a-Karbi alam, badu a-Karbi, badu abang punoi, badu aparty noi, komat ma campaign kevang atum aphan an ke chetongdun-et tu, lam arjudun-et tu. Neli pini, neliphan nangchingki nangchethan vang ma, neliphan nangkroilo ma, anut kaprek atum alam arjudunri puri, arjudunnoi. La klemji, la klemji, la damji, la puji, lasonji, ne kamang ke lapu, ne kamatha ke lapu, ne ke lasonji klemji, ne lapu klemji pu. Kopima alamthe arjudo ithe, meeting kedun le kachikirla kali mati. Lapen jongsi nanglitum mei meeting kedun pen, haladak pini Litsong Rongphar aphan chetonglo pen apang mane Ingti mane Teron aphansi nanglitum abang chetong unlo. Amat jongsi Litsong Rongphar pen jongsi komane thek muchot, re muchot, chini muchot, jakong do muchot abangphu aphansi nanglitum jongsi theklong chetong pulote vote hala aphan le pinoi pusi neli kipu. Neli halaso ta la, neli jongsi jasemet pet kehai vek nangsi kapathe pulo tangte neli lamthe mentuni lason neli ningjeje. Ta neli Chinthong angkang pi arju-ik noi, neli nan asi neli kedam ma. Gorkha angbong le damnoi, Karbi angbong le damnoi, bane, Tiwa angbong le damnoi, komane Chomang angbong le damnoi, neli thebet si ningje. Pini nanglitum athengno neli nangchingki nangchethan aphan vangpo amat anut kaprek aphan chetongdedet, chingkidundedet abang viri, chingkiduntu chetongduntu. Lapen kachingki kachethan kachetong un jongsi, neli pen anpar akechok, akethek, akeme, lapen anparta akere do, mane visionary lapuson a-leader jongsi theklong, neli pen anpar sose arpu kedeng thek kangtang kangsak a-leader jongsi theklong pulo tangte alangphan le vote pitu pusi neli parlin si neli kethan tekang. Laso alam nangningje, akenangsot kopilo kedo ke. Akenangsot abang ke chelar noi pu abang. Neli kehai vek nai pulo tangte, neli abang neliphan le nangchingki chottu, anut kaprek aphan chingkidunri, anut kaprek aphan chetongdunri, meeting dunri jatri pusi pu ta neli abang ke, hapu abang lapen anparta, neli pen anpar akeme do pule anut kaprek aphan le vote pinoi pusi neli pu tekang. Neli lamthe lo, mentuni ta neli lapusi pupo. Lasi akechokche ke hala. Non abang ke, rong alom abang kechokche abang ke non abang ke, nang ke party amonit lo dei pupo, nangli party amonit pachekrong thipo pama party pen anpar alam ke pamathasi longlelo itum. Jata party noi. Jata party noi. Halaso abangsi itum manrong. Anke pini jongsi, nane don phokep do pulo tangte, don kep ke amuk aparty, don kep ke amuk aparty, don kep ke amuk asong, don phokep do. Party kaprek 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 chethakpo. Halaso kachethak pen ilitum, ne hem adung komane aparok longle nangcheraidet, longle nangthidet pen ne se chepat do nangji pu ke helopik alam lo. Rong isi anta ilitum kithi kejang nangchidunde. Rong isi anta. Rong isi vet anta kithi kejang nangchidunde, cherap chetote pulo tangte ne hem adung komane aphan keber longle nangkithi pu ke halaso aphan pupo ho. Kachedandunji isi angdong chepatdunji pu hala ke helopik alam lo. Lasi akechokche ke hala. Lasi party angdeng abang hala kaprek do nang. Longle angdeng hala kaprek bivet nang. Khei angdeng kaprek bivet nang, jutang angdeng kaprek bivet nang, lammet angdeng kaprek bivet nang. Apotsi penap abang ke, Karbi Anglong ke chingkirche kesonsi manpo, gari motor abang ke kaprek ke jata dophun pu tame hithi kulat do-an abang ke penap abang ke chingkirche ke bisar si manpo. Lasi nelitum labang ke, man isi, full isi statement abang pipo, sitame non dak live kedam atum an nang ke nanglitum chesik mek etsi kedo isi no penap abang ke Karbi atum akachingri atum mon abang ilitum abang Karbi Anglong kangpi abang, pejap pame pen. Kopisi itum kemesen kiri pon mathe sorkar atum kechokche dopik pu pubomlo tame sorkar atum na kechokche dolo sitame kechokche ke rat angbong ta kechokche thedung do. Lasi kopi pisi akechokche ma halaso abang te itum kachepakeng pon akenangsot do. Apotsi, athepi alam ke lalo si penap do-an tame chetong nang neli ke, neli ahin pen abang ke neli ke, neli ta Karbi. Apotsi, neli ke patirpi abang ta kali, the neli ta rat aso vek apotsi akesung theklongsi halaso kesung abang ke neli arjappo. Arjappo, chetongdunpo, neli tame hadak palepo, karchak hadak tiripi ke phelangpi, pator phelangpi arat si hadak abang ke, tiri kama maya asonlo, reception committee ke hadak ke phelangpi arat si, popo ho. Karchak apotsi neli ta hadak kachesong aklam along paledunpo. Karbi pu atum an ke chechini replo jongsi Karbi aman chepatheng tung dan tini chechinilo jongsi kali pute lale pu thekthedetlo apotsi non apor ke kachesorsa, badu aphan ta sorsa, kasorsa achat abang Facebook along ington-ik tha pu abang, badu aphan ta. Badu aphan ta kasorsa abang ingpon-ik tha, kejong pon-ik tha, akeme kechok alam abang le kopima kenangsot halaso alam abang le chethan pon-ik nang, halaso alam abang le pathe pon-ik nang, lapen penap le jada chingki chethan patir pi pon-ik nang, kopi koson ma, kopipi resolution si itum kiri ponji ma, kopipi abang si deng ponji ma, sorkar atum ansi pen kachingki kachethan kepleng pere keputhak kopisi itum keklemji ma, kachesong komantu pensi chengji ma, kopisi keklemji ma, chok ma chokche ma, ning sam ma ingsamse ma labang chethan nang. Lapen ilitum do-an angbong Karbi angbong kachepakeng nai, PPS alongsi kachepakeng nai ma, halabang chethan nang, lapen Karbi atum kachinghon, halaso kachinghon abang itum chepathelo nang. Lasi kadokave aphan ta choro-iklo, lasi anuttin aphan name Litsong Rongphar akeja pu abang matha nangne pusi kaita pubomlo, Litsong Rongphar keja kali. Lapen keja abangphu ke pupo ho. Dovek nai pu hala abang ta kali, rat kachingri helo hala helo isi akejalo. Rat akesung helo hala helo, hala helo isi kejalo. Tame ilitum abangke akesung theklong-et ta, akesung do-et ta, anuttin ta ingho chinghip-et ma, anuttin ta dojoi. Hala abangsi kechokche kethenei. Anuttin ta ingsamklip. Elongle ingbot ta chechaklun. Council ingbot ta chechaklun. Ipirthe jutkok ta chechaklun. Karbi Anglong jutkok ta chechaklun ma amutpi dojoi. Si non abangke dojoi kechokche ma isi angtong chepado nai pu. Si neli abangke, neli ahin pen abangke isi angtong chepado nai pu abangsi neli keningje chot. Keja ke rat si keja. Thurnoi, mek prangnoi pusi neli keningje chot. Thurnon, thurnon pusi ningje chot. Keja ke neli le keja kali, keja ke rat si keja. Lapen badu le jano ta credit neliphan nangpi-ikri. Komane Angtong Ingti Kathar aphan pi-ikri, komane Edison Tokbi aphan pi-ikri, mane Lipson Kro credit pi-ikri. Pini le hala dak hunger strike kedo bang sirkep aphan credit pi-ikri. Badu aphan credit pi-ikri. Laso credit ke Karbi angbong dovetpo, Karbi alongsi dovetpo. Hai ta Karbi si haipo, rem ta Karbi si haipo lapen laso angbong abangke penap neli donoi amenoi badu Karbi donoi meta laso aning kamatha jongsi bang suri alak a-Karbi alongsi laso aning kamatha jongsi dokok ponte Karbi Anglong ke hemprek kelong ke ningkan isivet angbong hemprek long un Karbi akhei ke halaso arni pensi kachelarlo, kachekirlalo. Karbi Anglong along badu a-party le vangnoi kaita a-control ke Karbi a-control alongsi dopo. Amutpi ke halo. Lasi kachethan alam dopiklang. Non ta ghonta isi dothu kai le je. Penang no nangpu atum dolo live nanglo pone arji ding pikpik nangli. Puthe akenangsot alam saisi saisi pu chethan nangkok ati. Lasi penap chingki chethan chetong-ik nang, pupo arnisi pen abangke lapu asap ese theni abang lapu nane ke elam kangtang ta dokoklo, ning duk ta dokoklo, ning ipung ta dokoklo, lapen ning ejangje ta dokoklo. Lasi komane komane atum kaphere dokok pulotangte rat kachingrum pen pilo kanahok kedo ke. Rat kachingrum pen thangnat yo isi alam longthulok lelo. Rat kachingrum pen thangta kanahok ke rat kachingrum ke ale si dothulo lasi. Komane komane atum jongsi phere thurong pule hala phere nangne. Rat kachingrum alongsi bang rat chinilo ma komat aphansi hirjume pinai ma, komat aphansi rungnai ma, ma aphansi pathenai ma pu. Ako neli kaningje pensi komane aphan pathechot puni hala ke, hala ta ale kabenai alam lo. Neli kaningje si mane aphan jokode pusi neli ningje rong pule hala ke neli kaningje ke neli ningje tik si manchotpo hala ta. Karbi atum apharlo pen, aning arlo pen, tangka sika kep hore bong pen kali. Aning aphan kacharju pen. Apharlo pensi jat ta akengkam kachejor hala abangsi kenangsot. Ne Litsong Rongphar pini mane aphan vote pinoi pu kaningje hala le lam kethe kali. Lasi komane atum rat kachingrum pen konane kanahok dokok koma kaphere pen hala phere nangne badu ta don marli atum. Nanglitum rat aphan akeme keklem kedam keme kechok hala abang le chethan noi. Hala abang le chethan-ik noi. Rat aphan akeme kechok abang kopima hala abang le chethan-ik noi. Hala lo pulotangte ilitum pupo ho, amutpi abangke rat aning pangsam, nang sampo, akiru ta longpo, thenon abangke ilitum chebai rongpo si nane ke rat aphan ke aning kek noi pu ke mane toi nangne. Mane aphan toi nangne lapen tangho ta nangne pu abang. Rat komat aphansi patheji ma, mat aphansi rungji ma, mat aphansi ardomji ma, komat aphansi hirjume piji ma hala ke rat angbongsi do hala ke mane bidi kethan pen tomon japo hormu kali. Lapen arnisi nini lam kethan vong pen pini rat kekroi hop kali te monit saisi anuttin ta kilu atum kali. Lapu jo, lasi amutpi ke lahei lo, lasi anuttin ta pen abangke mane Penap, penang atum birta nangpi atum penap, mane voreng keklem atum, mane sakuri keklem atum, mane kethan abang atum, ko mane kaprek prek atum anta, pini mane businessman atum, mane contractor atum pen chenglok anuttin ta penap abangke, arnisi isidet abangke, netum ke pini sakuri keklem abang tahai, ko business klem abang tahai, contract keklem abang tahai, ta netum ke penap ya nangpaleji pu atum ta birta nangpi atum do. Lasi ning thelo. Lasi halason thot itum abang lapu chingki chethan pon ikbom nang. Lasi choro-iklo don marlitum. Lasi pu chethan ik nang, ningkan mi kardom. La-ansi kangton iklo, lasi non dak live nangkelang atum do-an atum tame kimi kechok alam abangke nanglitum ahin pen pu matha parsik pon ikpo pu halaso abangsi neli abang matha pon iklo. Lapen nanglitum tame arpu abang lapu deng ponpo lapen penap amei aphan abang kimi kechok alam abangke menoi he, kimi kechok lapen kachingri aphan abangke nanglitum tame lamthe abang paklang ponpo pusi hala abangsi ning theklo. Tangte kardom don marlitum.